Дорооболорун доҕоттор, эһитини кытары мин Айдын Ате уонна сахалыы обзор. Күндү көмүс көрөөччүлэр! Бу эгиннигитигэр Сахабыт сиригэр биир тумус туттар, ханна да хатыламмат, сахалартан аан маҥнай Союз чемпионатыгар кыһыл көмүс мэтээли дойдутугар аҕала туһугар киирсэ сылдьар Сахабыт сирин киэн туттар чулуу бөҕөһө Вячеслав Карпов! О, хайа Карпов! Слава Карпов! Союз чемпиона! Капитан прям кадранна. Метрев сүйрөпөт ата. Дьинналигэн тейте үрнехм баран бу ди. Көҥүл тустууга Саха сирин инники эрэлэ. Союз чемпионун туох күүтэр? Петрович, онтон эһиги Слава инникитин хайдах көрөҕүт? Мин Славаны Олимпиадаҕа көрөбүн. Мин ханна эрэ көрбүт курдукпун дии. Мин билэҕин Уоскур это, пора выдумать. Буги тойтор кыттар хатааманы манна кыра Ити боппуруоһун быһаарбаппын. Чэ, биһин үлэбит элбэх. Карпов! Бар мантан. Вера санат. Дьиҥинэн Олимпиадаҕа тиийиэхтээх этэ. Эн киһиэхэ эрдэ баайы улахан баайы эппиэтинэ үктэрэн бараҥҥын улаатымсыйа тураҕын манна Улуу Коркин Бүгүҥҥү обзорбутугар хапсыһыы диэн киинэ, бу хартыына балаҕан ыйыгар тахсыахтаах. Бу киинэ продюсера, режиссера уонна артыыһа буолар Никандр Федоров. Никандр киинэтэ буоллаҕына, бастакы киинэтэ миигин кытта үҥкүлээ диэн киинэтэ. Бу киинэҕэ мин трейлерин оҥорбутум. Том буолаана иккис киинэтигэр Киинэтэ Оҕо саас диэн, оҕо саас аатыгар да баар буолаа дии. Оҕолор тустарынан киинэ, оҕо саас туһунан киинэ онно. Ата мин чэһин этэбин, чэһин этэбин. Ити бастакы иккис киинэлэрин оччо маннык хайҕаабатаҕым, сөбүлээбэтэҕим диэххэ сөп. Сценарна киһи иҥнэр сирдэрэ бааллар. Өссө төгүл дорооболорун доҕоттор, бүгүҥҥү биэриибит спонсора буолар Columbia Якутс маҕаһыын. Columbia Якутс маҕаһыына эһиги булуоххутун сөп ТЦ Апельсин иккис этээһигэр уонна ТЦ Оптимист үһүс этээһигэр. Колумбияны бары бренд курдук үрдээн үчүгүйдүк билэҕит, үгүс дьон сөбүлээн бу фирманнан таҥнар. Онон онтон бэйэҕитин сылаастык, үчүгэйдик, качественнайдык таҥнарыаххытын баҕарар буоллаххытына, эһиги сылдьыахтааххыт. Columbia Якутс маҕаһыыҥҥа улахан махтал биһиги спонсорбытыгар Columbia Якутс. Онтон билигин була бу хапсыһыытыгар долгуйар аҕай этим. Бу эттэҕэ дьиттэ, дьиттэ миэхэ бу тустуу туһунан бу Вячеслав Карпов туһунан киинэ устабын, бу Хэбийскэй Союз Саха сириттэн бастакы чемпиона гин диэн. Мин тустууга тустууга чугас киһи бутахпын эрээри били тустуу диэн сахаларга туох буоллаҕа дии спорт номер один ол иһин эппиэттэстээх буолла маннык кинини ылан устар уонна Вячеслав Карповын бэйэтэ эмиэ личность быһыытынан үрдээх киһи буоллаҕа дии убаастанар онно Карпов туһунан онтон ол кинигэ баар эбит ол онон сценарий мын адаптациялаан оҥорбуттар уолаттар Никандрга оттон ол кыайыа ду диэн долгуйар этим. Тоҕо этэргэр провал булан хэппити. Бу маннык улахан киинэни улахан киһи маннык остуоруйатын ылан бараҥҥын провалатан бистэххинэ эдэр киһи уйумуон хэп буоллаҕа дии. Холобура, биһи эдэрдэрбит буолаа дии. Ол иһин Никандр туһугар долгуйар этим, но Никандр туох харса суох увереннай бэйэтэ баран иһэр проегын тахсарын туһугар иннин хоту баран иһэр. Оннуттан сүрүн оруолга бэйэтэ ньаабу диэн били дьоннор бэйэтэ ньаабу диэн ханаабан артыыһы утверждайдаабыт, артыыһы ылбыт, онтон ол артыыһа съемкаҕа кэлбэтэх, ону ыксаан били бэйэтин дьон көрбүт, онно устуран бэйэтэ же оонньуур буолаабыт, онон эрдэттэн бэйэтэ мин оонньуур киинэ диэн толкуйдаабыт диэн буотах. Никандрын бэйэтэ артыыс эбит. Күүскэ үчүгэйдик оонньуур диэт, онно мин онтон сөхпүтүм. Киинэ актерката күүстээх баҕайы. Никандр, это мин олох специалистпин диэбэппин, артыыс төһө оонньууругар. Ол гынан мантан бэйэм харахпынан көрдөхпүнэ үрдээх үчүгэйдик оонньообут бэриниилээхтик диэххэ да, ол өссө спейдаан режиссердуур. Да съемочнай команда барыта бу биһиги Тимир диэн киинэбитигэр үлэлээбит команда. Барыта бэйэ-бэйэбитин билсэбит. Мин спейдаан устубатахпар Никандртан аҕыйах күн көрдөспүтүм игин. Мин кэннибиттэн мин Никандр кэнниттэн устубутум, онтон мин кэннибиттэн эмиэ Никандр иккис блогун устар этэ. Ол иһин инник бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһан киинэлэрбитин уһуллахпыт дьэ. Идеяттан хагалаан билэбин буллаа бу проегы. Ол иһин долгуйар этим. Ол гынан ол долгуйбутум киинэни көрбүппүн кэннэ ааспыта. Үчүгэй. Үчүгэй киинэ, Никандр маладьыас. Маладьыас, красавчик. Как минимум, как минимум куһаҕан киинэ буотах. Үчүгэй киинэ холобура. Мин үчүгэй киинэ диибин. Бу киинэни киһини толкуйдатар. Онно ол ханаан көрүҥүтү ол черновой эрдигэ эрдэҕинэ көрдөҕүм дибат да. Аны музыката биллэн, уота күүһэ билис кырааскаланнаҕына өссө үчүгэй буолар буоллаҕа дии. Бу киинэттэн ожидание тугу кэтэһиэххэ диэн курдуктаата. Миэхэ туох таарыйбытай да? Спойлер оһох кэсиибин бу. Да, именно спорт, үчүгэй диэн спортсмеҥҥа эрэ, спортсмеҥҥа эрэ сыһыаннаах буотах бу киинэ. Бу киинэ киһи туһунан булаа дии. Киһи олоҕо бэйэтэ эмиэ күрэхтэһии буоллаҕа дии. Били тугу да ситиһии диэн курдук олгом хас биирдии киһи бэйэтин сфератыгар хамнанар буоллаа дии. Ол иһин бу киинэ төлөрүү, тэмтэрийии бу туохха били слава кэнниттэн ну вообще тугу да итиһэн баран охтуу туһунан был дии үгүс сахаҕа баар тема хас биирдии билэр киһигитин бу манна эмиэ көрүөххүтүн сөп Никандр персонаһыгар Вячеслав Карпакка ол иһин арыгы арыгы темата буоллаҕа дии арыгы темата ол иһин бу саха сирин хаамай атахтыыр саха сирин хаамай буортулуур арыгы диэн бары билэбит буоллаа дии то били арыгыны утары пропагандалаан киһини өйдөтөр киинэ уһулларыттан мин холобура үөрэбин Тимиргэ даҕаны ол тема баар, убаһа гаала баар, иккис чааһыгар холобура. Ол иһин үгүс саханы таарыйар тема, бу тема туһугар кэситиэххэ наада. Ол иһин Никандр бу хапсыһыы диэн киинэтэ именно көбүөркэ эрэ хапсыһыы буолбакка олоххо олоххо хапсыһыы буолар. Били движение вверх иһин курдук киинэ буотах. Операторскай үлэтэ киин олох Андрей красавчик олох Шөй баайы кадрдардаах, кадр маннык бу кадр диэн курдук кадрдардаах. Бу это художественно диэх курдук. Олох художественнай устуулаах, хартыына курдук кадрдардаах, художественнай сыаннаһа элбэх бу киинэҕэ аҥардас операторскайынан ыллаххына. Ол иһин били коммерческай маннык проходной киинэ дии санааман уонна били архаус курдук аһара ыарахан киинэ эмиэ буолбатах. Смотрибельнай актерка өттүгэр Никандры хайҕаатым уонна ити игирэ кыргыттар Туприна биирдэһэ онно иккэричээнэ диэри да баар сыыһа тиэл. Кини онньообут этэ, онон кини. Үчүгэй. Мин бастаан кинини уһуллум диэбитигэр эмиэ өйдөөн хайдах буолар эбитэ буолар кыыс харизмалаах эбит. Харизмата, сырдыга, маннык ырайа оонньуур эбит. Онон истэр буоллаххына респект, маладьыас, маладьыас кыыс. Шидуняукун. Манан бүттэ курдук хапсыһыы киинэни күн доҕоттор эбэһээт көрөөрүн бу табаарыһы эрэ диэн поддержкалыыр диэмэн. Мин тоҕо эрэ төһө да табаарыһым үһүн оҕо сааһы маннык көрөөн диэммин улаханнык холобура маннык үчүгэй киинэ баран көрөөн диэбэтэҕим бытта миигин кытта күлээҕэ эмиэ олох точно үчүгэй киинэ барын диэбэтэҕим ол иһин бу билигин кэлэн маннык мөлтөх киинэни рекламаны олорор дии санааман реально үчүгэй киинэ реально үчүгэй чахчы үчүгэй киһи сөбүлүүр дуоһуйар киинэтэ онон куттамаккаҕыт холобура аһара драма диэн куттамаккаҕыт үчүгэй баата сылдьан көрөөрүн диэхпин баҕарым бэҕэтигэр бу киинэттэн үчүгэйи ылаарын манан оттон обзорбут түмүктэнэр мин доҕоттор күһүн балаҕан ыйыгар хапсыһыы киинэ Сахабыт сирин кинотеатрдарыгар барытыгар таххыахтара. Онон бу биэриигэ эмиэ лайкта турар, комментарийда хоруй уонна доҕотторгут кытта үллэһин. Мин аатым Айдын Ате. Аныгыс көрсүөххэ диэри.